No, już mi ta nalepka się kończy siwe. Ojej. Ja. Minä olen aika ihan liiklussa asiantuntija. Mä sain tehty maantieammattiteoriaeksami B-kategoriaa, se ei tukki oma. Aa, missugunen se kategoria on? Se on 4-rattallinen sõiduauto. Aa, mä käyn nyt oska Rocket Leaguea menkitään. Jaa. Oh, joining. Leta. Aika hea nimi, Nelisfer. Se on just tyypi nimi. Mhm. Ma loodan vähem. Meil tegelikult ma ei tea kumba on hullem. Nagu nimi on... Nimi ikka, ne? Jum. Või jah. No nyt, alles läheb. No nii, lähme siis second chance'i. Mhm. Vaata, mu auto punan. Wow. Läheb ratastega paremmin kokku. Tõepoolest. Laedad on ratad, on lihtsalt jumalad, on nii laedad, wow! Ah, need on need, mis sa viimati näitasid, ja need on nii, et väga ilusad ratad. Ei kulu rivid ära ka. Ma ei olegi punase autoga sõitnud. Hop! Ossa! Mitä? Miks? Oi oi! Ei, mis sa tegid? Second chance'i lõhna nõhus. Miks sa tagurdad? Pöra ümber. Miks? Tagurdamine on väga äge. Ei! Nüüd on probleem. Ei ole. Olete... Ei ole meil probleems. Aga nüüd? Löö ära see. On halb. Halb, jah. Jah, halb. Vau, enam ei ole. Ma lendasin vastu seina ja tuli kõva frame drop. Oh, pane keskele. Pane, pane. Oh my god. Fuck you. Oi, ei. Ei. Okei. Oi. Oh my god. Kas sa panid sisse selle just? Ei. Mina ei pannud vaata. Näeteme, mis juhtus. Aa, okei. Jaa, noh. Kurb lugu. Isver! Mis nüüd saab? Ei! Thank goodness, issi tema. I saved the day. Jee. Aga on õhtu. Oh my god, okei, kõik on hästi. Ei ole ju. Vaata seda ilma. Tõepa... Miks ometi? Kõik on kontroll. Häh? Otsu tagasi, aga las ma võtan selle palli. Miks on vingerdamine ainult ümber vära või? Mõlemad said üle, mida võt? Oh my god, kas ma saan... Olen keskel! Okei, vau, väga hea. Ossa! Mind mõrvati ära. Ole tagurdasid kaamerast mõte. Ossa! Kaks tripla ühe... ei. Noh, tead küll. Tõe pool. Strange. Ossa! Mis nurk? Ma saan setupi siit, noh. Ei. Oh! Ah. Lõi uuesti, oh. Vau, päris hea, päris hea. Lõi sisse ka, noh. Ei arvutanud. Põrget õige, oi jah. Ai, mis sa teed? Oh my god! Oh my god, see oli väga huvitav, mis kuidas surra. Wait, miks? Ta, mis ta teeb? Issa... Noh, mööda pani. Teine tuleb. Wow shit, mida vittu. Mis siis toimub? Kurat, noh, mida vittu? Oi ei, ai ai.
Kurat. Mida sa teed? Miks? Mis mõttes? Okei, kõik on väga hea, kõik on väga hea. Enam mitte kahjuks. Ma vist ei saa sinna aina ära kasutada. Nad mingi aina mõrvavad. Ossa poiss. Teki suure ooga kihutab minu poole ta, jah? Raagel, ma ei saa üldse palli enda kätte nendele. Ah, nüüd see on. Wow, thanks guys. Ma tulen full speed ahead. Oh, jäi. Fuck you. Ei piisa isegi full speed ahead. Oh my god, minnest ära. Järsku ilmub palju. Oh my god, mis häng. Ei, see on fine. Nice center väike. Osa. Wow. Ai, mister. Oi, mister. Oi. Oi. No tunne, et meil lihtsalt pole esimesel matchil õike mindset. Ei, ma ei arva seda. Ma arvan, et meil lihtsalt halb. Või tema tead. Kurad. Osa. Muidugi. Ta nüüd on otse sisse ju. Oh shit, oota, ma saan selle endale vist. Oh! Nice. Oi. Nüüd on... Nüüd on väga hea. Nüüd tuleb... Ei tohiks olla probleem. Üks minut, üks värav on, aga te enda. Otse mulle. Revenge. Kas see läheb sisse? Ei. Läheb. Ei ole võimalik. Pit lugu. Oi ei. Ja nüüd on halb. Sa saad save ta. Ei. Oh my god. See mingi... Põrkab üles ja alla vära mees ja sisse ei lähe. Meil on probleeme palju. Wow. Oota, äkki ma saan sentri siit. Oh, ei. Ei olnud päris see, mis tarvis. Kas ta surrab? Wow. Rab. Ja pane center. No. Oi, jah. Ja mäng on mäda. Wow, liigi sain kätte selle, aga on napi. Noh. Ära liivi. Ma ei saa, see on great out. Väga hea. Okei, mära. No. Oh, väga hea. Väga hea. Ojo. Võit on juba taskus.
Ah, okei. Okay. Ma olen, et keegi kuulus laikis mu tweeti, aga ei ole. Need on need tõsised eluunistused. Mu see Forex Exposure tweet, mis ma panin, on ju. Jah. See on huvitav, et sa saad näha Analytics ka. See asi sai 183 000 impressionit. See on nagu Tead, mis on kurb tau? Nõh? 1100 inimest vaatasid minu profiili ja siis ainult mingi, mingi 15 followers. Tõepoolest huvitav, aga I think see on nagu... See tundub nagu actually realistic metric nagu ükskõik millise sellise ratio jaoks. Sest nagu... Ja. Reality... Aga nagu samas... Nagu kui on tüüp, kes ei plaanigi... Ma ei tea. Ma mõtlesin, et ma hakkasin ütlema, et kui on nagu tüüp, kes ei plaaniga followida, siis nagu miks ta vaatab profiili, aga samas ma ei tea, ta võib lihtsalt tähtis näha, mis toimub. Et ma ei tea, see tundub, et first glance kind of depressing, aga siis kui sa mõtled uuesti, tundub nagu täitsa mõistlik vist isegi. Joo. Aga hea. No on huvitav jah, mingi ainuke tweet sul basically ja see on mingi siuke. Väga põnev lugu. See on Redditis paneb ka mõtlema, et nagu mis on mul kõige rohkem upload? 26 000. Siis üks Blenderi ja siis sai 8000 ja nagu kui palju on actually nagu näinud seda, kellel pole kontot ja kes ei upvoodi ja nagu kes ei tee midagi vaata. Jää. Yeah. Ilmselt mingi big number, very big number. Ja siis tuleb Jasper, kellel on mingi veerand miljon upvote postitusel. Tõepoolest. Minecraft content. Tüüp teeb asju. Ja teised vahivad. Sort by top. Oh-oh. Ah jah, 77 000. Ja see second chance võtab ikka aega. Päeb oled. Aga pole hullu. Sest me võidame. Joo. Uued ratjad. Oh, what the fuck? Aperture kartul. Oho! Hakkab pihta.
Okei. Oh my god. Läheb põnevaks. Unreal Engine Asset Store. Map. Mingi kalkulaatori vastu mängime. Miks on mul tunne nagu sellel tiibil on mingi 100 eurone skin? Mul on ka, nagu neid tuntub kuidagi. Ma ei tea. Tegelikult ma ei tea, Titanium White Dominus tuli just poodi, nii et võibolla tuli just ostis seal. LOL tippi osga XD. Oh my god, you're spent. Mida ta teeb? LOL. Ikkolevad. Me kutsume irratsionaalseks toksimiseks. Väga hea termin. Mida on boosti? Ai, ta keeras mind kummule! Ma olin selle mõõda. Oh my god, I am going to hang myself. LOL, nüüd läheb... Fuck, ma tegin backflipi. Mida vitte te kuredi seksite? Ma tegin ka backflipi, see oli siuke huvitav. Et sa tegid sama. Ei, mida ta teeb? No way. Pane pauk, no mida vittu. Nice pauk. Aa, ta võttis ära palli. Mida, kus on pall? Pall lendab. Verista balls. Saad sulle? Pane Centauros ja väga hea. Tüüpil pauk või? Ma lõhkusin ta kalli auto ära, kõik on kuri. See on kõvit... Mäetad, kui me mingi nalja pärast rääkisime, et võtib see iga metsi jaoks põksid osma pileti. Võtib sul on seda, et sa ostad endale Rocket League. Ja siis sa saad endale nagu mingi kõik need car modelid, mis on mängus. Aga kui sa saad demo, need lähevad katki permanently. Ja kui kõik on katki, siis sa pead uue Rocket League ostma. Oh my god. Siis kui EA teeb Rocket League. Mul pole boosti. Ei mul ka. Mida ta teha praegus? Oh jah. Okei, see on siit nüüd. No way, see siit peab. Oh my god. Oh my god. See on küll selline eksootiline angle, vaata seda asja. See on eksootiline põrge, mis ma sulle pähe kukkusin seal. Oh. Nice. Kuradi perse sinna. Võta center. Okei, väga hea. Palun selga. Palun uus. Põljub. Vaa, kui tublid. Oi, kui halb. Miks ma kogu aeg õhus lendamas olen? Kuradi perse. Oh jah, väga hea. Pane Sandauros. Thanks. Ta tuli mulle ette, nii et toimus biljard. Oi, see on halb, see on halb, see on halb. Mis sa seedad? Mida? Mida? Oh my god. Kõik läks... No way, siis see läheb. Ei lähegi. Okei, võtta center. Nice. Tule pelana. Ei, tõt... Ära anna tal. Mida? Pane sisse. Türa, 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 türa. Mis on toime? Ei, ei, ei. Perses per... Oi, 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 oi. Nüüd läheb laadi, nüüd läheb laadi. Pane siis... Ah, fuck you, kuradi oktane. Oktaun. Lol. Lähe... Lähe Merkmeister. Mis asi see on? Miks sa katusse peal sõitad?
Nii exaggerated eralendamine sul. Mis nõõdi? See oli selline Wilhelm scream nagu. Oi ei! Kurat läheb sisse, mida vittu? Oh my god, no way, mito! Tusune nägun. Kurat, no pole sisse. Kuidas ma siis seda teen? Fuck man. Halvasti. Kalm. Oh my god. Me oleme screwed. Ei, me kaotame second chance'i. Oleme third chance'i, väga hea. Mis siin toimub? Oh, hea, oh. No, might as well. Paneme sisse ka, no. Ei! Ei! Läks natuke metsa see kord. Okei! Kyrra, mida vittu! Mida vittu! Oh man. Okei, gamble money, gamble all, ma ei saanud ühtegi rewardi, mul on 0 tokenit. Pane ranked, ma tahan võita vähemängu vähemalt. Okei. We win game. Vaat, mul pole ka tokenid üldse. Ma võid mõne mängu vaata. Vaat, siit me ei saa tokenid. Ai. Applaus! Applaus sus! Okei, selle me võitame. Ossa, mis kiire issand jumal! Miks see pall nii kiire oli? See oli insane, see lendas mingi... What? Oh my god, see peagu tegi... Ringi tegi peale peaaegu. Aga high... Good job! High speed, high octane games, no? High octane? Wow, octane on auto nimi. Kaval... Kaval... Sõna? Wow. Isser. Jubla ära, mii ees. Oh, lol. Näe, kohe võidame. Jah. See oli nii easy dribble. Vaata seda, mees on nii... Mees on nii... Haigutab, noh. Jah. Wow, ma sain pihta sellele seal üleval, mida... Wow! Wow! Seal tulid ka, mis minu puga boosti võtma. Full speed ahead! Ei, mis sa tegid? Aja! Ei, vaata, kuhu ta läheb pali... Ah, võit, mida? Võit, mis siin toimub üldse? Ah, kui sa tagurdad, tõra pööra ümber! Pööra ümber! Wow, kas see läheb ängeliga siis? See oleks nii vahe. Ah, man. Juhu, see läheb ängeliga. Ah, man, läheb ängeliga. Ah, kas nad võivad lõpetada pihta saamise pallile, pihta panemise pallile? Ei. Mida mahkui sa teed? Ma olen sõnud nüüd. Ah. Oh my god. See on nüüd te poldi sõidu juht, auto juht. Ei, meenut! Mis sa teed? Ma võtsin ise kontrolli ja näin siit kohd. Vahel peab lõõma nahui. Et ise kätte võtta. Ette võtta, noore ette võtta.
Fuck you, minu kes puhul mu täi. taga on? Mina. Ma nägin su nina enda taga. Lol. Ai. Suck my dick. See on see enters. Ah, okei, okay. Tegelikult ei olnud, aga vend panika. Mis siin toimub? Mis jaoks? Wait. Võidame, nad on nii halvad. Vaata, see on hea seda, vaata seda nüüd. Oh. Oh jäi, ta lööb selle otse sisse. Vaata, kuule äppal. Nice. Oleme võitnud mängu, kahtlemata. Oi my god. Amen. See on ikkagi parem kui mingi kõik need, kes meile on öelnud panna forfeit. Sest nemad on... Amen. Me oleme taas ka ju. Mis toimub? Tõmbasid ruuteri välja, mida vittu? Mis toimub? Yes. Vitte. Okei, teeme veel ühe selle vaja. Tõepoolest. Võime rohkem ka teha minu poolest. Kurat, teeme gridirani, kas mingi üsa siin? Oi, ei. Aa, ei, ei, see on halb. Ei, see on halb. See on halb. Kas see on seal mingi klopakaga? Jaa, vist küll. Mõtled, et vau, gridir on äkki mingi grid paste. Cool video game, aga... Olen plõtt ühes. Aga tegelikult on lihtsalt kuradi Ameerika jalgpall. I know, right? Väga, väga halb. Mit? Ma mõtlesin, et... Kuule, sul on pall, sa panud pauks. Ma vaheti ei ole. Ma vaatasin, kas selle tüüpi nimi on Rambo, aga ei ole. Ma ei pihta sellele, ma. Sa... sina panid? Väga huvitav. Mida me tegi... Oh, mis me tegime? Oh my god! Oh, ja trikid? Ei. Kuradi perses. Oota, tõen sulle Nintendos. Ok. Lol, nice. Wow. Aa. Kurpu, ai ei. Ta good dig. Aga miks ta sinna? Mida? Ei. Mis selle juhtus? Sõitsin ka ratta peal. Oota siis. Mine center, see on sees. Näe? Miks sa seda meie poole lööd, ma ei saa aru nagu? Võt? Ma ei löönud. Aga sa sõitsid selle poole. Jah, aga ma nägin, et sina lööd, nii et ma sõitsin mööda. Noh, mõnikord tasub teha veidraid liigutusi. Siis on vastane segaduses. Issand jumal! Neile ei meeldinud see segaduse jõud. Noh, oled. Mida kuradid? Miks sa... Mida vend tagurdab? Ei, ta teeb trik! Oh shit, backboard tabelbones! Fuck my life! Nüüd on metsas! Nüüd on siit lugu, ma olen siit lugu! Ei! Jõume vett.
üheks. Oh, tõepoolest. Olete õigesti tubastanud olukorra olemuse. Wow. Mees saab surma! Me olete valesti ennustanud. Jõudsin ette. Oi ei. Tat... Mis oli siis? Mis siin toimub? Come from above. Oh, oh, oh. Võta Nintendo. Kõva Nintendo tuli. Palju ei fucking seisma, mida mitte. Oh, vaata kuhu läheb. Oi, oh, tüüp tahtis tema tõmet, mul on tunne. Wow! Vaata, see tüüp. Wow! Väga sus. Oleks ta hakkama saanud, ei oleks meil väravat. Ma proovisin eile ka seda Mangosi VR chatis ja seal olid kõik noor mies. Ma arvasin, et mina olin noor, aga tuleb välja, et olen hoopis vana mies. See on see, mis juhtub, kui sa mängid VR mängu. Aga nagu see on üllatav... Oi jah. Fuck! See on üllatav, kui nagu hea see actually on. Nagu see on mingi full on game ja actually on hea, no? Jaa. Ai! Lol. Vau, mutrid lendasid tüübises välja. Vau, wow, Xbox! Xbox Goal Explosion. Pane pauku! Oh shit, hea! Hea löök! Ei, kas... On pahased. Mida? Otse sisse. Ei! Läheb uuesti. Oli huvitav ära. Kõva rügamine teamwork. Mis sa tagundasin ja siis läksin uuesti. Võimakis! Oi, nüüd saab küll mees surma. Osa! Oh, Jesus Christ! Oi! Jah! Miks sa võid? Mis see? Close one! Mine sisse selle palliga. Oh, Jesus Christ! Wow! Oi. Man, kuidas see nii tihti juhtub nagu mingi... See kui tihti nagu either meile tehakse või meie teeme mingi legit viimaste sekunditega värava või kui pall on nagu lihtsalt õhus. Nagu see on uskumatu. Ei tohiks nii tihti juhtuda see. Mikk, palun pööra ümber ja lööb alla, väga hea.
Vot see oli nii. Mul null boost ka, ma lihtsalt olin nagu, no mida iganes. Väga hea põrge. No. Good job. God. Tüübid tegid, mis sa ütlesid, ne? Peaks ütlema sellised asju chatis, sa võib backfireida. Tõe poolest. Mingi intern vaatab, et ah, noh, mis selle tüübiga ka on. Ah, ta sai 4 korda vala liimimise ja spänni ja nüüd räägib siukseid asju, noh, paneme talle 1 aasta peale. Irmus. Lol. Suck my balls. Ma hirmutasin selle tüübi minema. Ma üldse tahtsin tüübi minema. Vau. Wow. Oh my god, tegid kurviga vinti viske. Ei lae. Vau, wow, see pöre seina peal ka tüüb teeb mingi lup. Nii sama. Hakkasin kuduma. Oi. Oi oi. Oi oi. Wow. Oi oi oi. Oh. Läks aina hullemaks see olukord. Vau, wow, kole skin. Nii, milline on skin? See mis on selle oh shit, mitte Octane'il. Aha. Aga see läheb sise... Oh my god, pane sise. Mida? Jäga rahule see, issuer! Kurad! Ah, nice, ära ei kuulnud. Mis asi see oli? Mul tuli framedrop ju täpselt siis, kui ma seda lõin. What the fuck, ma lõin sind? Mis seal juhtus? Vaata seda nüüd. Väga, väga, väga põrge, põrge, mine põrge. Mida? Mis sa teed? Nüüd me oleme mõlemad siin. Arvaksek. Väga hea tulemas. Kuhu sina läksid? Ma ei mina hüppasin ja läksin mööda. Sa läksid lihtsalt mööda. Ma mõtlesin, et no okei, okay, vähemalt oleme mõlemad väravas. Mina kaverin ülevalt, sa kaverid alt. Ja niimoodi tõtab väravas eilime. Rrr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 r
See on nii hea, kuidas sa võtad riifleid, siis on olnud tämmine näha, minu auto kurdan. Vana ja Mikkel jälle tagurda. Oh jah, ma olen. Noh, ma kõik. Ronisin pallile ja kukile. Ossa, ma viis! Stop, man! Fuck you! Miks on mingid random frame dropid? Wow! What the fuck? Yes! Okay, minekki, põrda sisse! Oi, liik, aah, okei. Väga segan oli, mis seal koha peal toimus. Cinematic, cool. Directed by Michael Bay. Oh, see mina. Oh.
ai . Vau . Vau . Vau . Vaba . Lol . Oh, nice. Kas seda on näha vä ? Ei . Ma vist , ma ei näinud miskit . Ma ka . Mine center , mine center , mine sent- . No , no ma näin lihtsalt . Oh no way , fuck you man , mida vitt . Ma ei ole , mis siin toimub . Ma tahan boosti , mul on kõrini , ai , ei , minu plaanid on krussi keeratud . probleem ? Oh, jah . Isver . Jänel . lõin sõidiks vastu seina , mida . pane paremale seda . mitte nii paremale . mitte sinna . Lähe likvideerin see seal talamjaolt . Vau , ta pani lihtsalt mööda julmalt . ei , ta , mida ? Ta ei oodanud minu lööki . aa . ma lõin seda enne slightly värava poole ja seda ta ei oodanud . kuule , ei ole kasu . man . okei , kaks väravat . vaja saata . Pole hullu . meid on kaks . Isver . ma olen kuradi laeval , üleval kinni . Oh, oh my god , siis jäta sinna , ma panen ise . Davai , vaata seda pinch'i nüüd , mida vittu on . okei , no jah , rip , surnud , surnud mäng . oh , korras . elustatud . vaata nüüd , vaata seda , vaata seda . nägid , milline pinch ? Natuke nõrguke pinch . I save the days , ah . palun . Fuck sakes , man . Vau . issand , milline . pressisin selle väravasse . vaata nüüd . jälle mingi viimased sekundid , ma ei mõista , alati läheb nii . oi jumal küll . oi . oi , oi , oi , oi , oi . ei oleks pidanud sinuga kaasa tulema . väike kurat . võit , mingitelt sandaalidelt saime kolki . värsked sandaalid . mis fucking nimi see on ? värsked sandaalid . otse vabrikust jalga . väga hea . oh shit , ei pane cancel , okei , ma tulen nüüd kohe . ma tulen kohe tagasi .
Hello. Hello. Ma olen saavutanud pretzleid. Vau. Wow. Need on miniatuursed pretzleid. Miniatuursed. Aha. Need pisukesed sorti. Okei, okay, nüüd on, wait, nüüd on nime season win. Come on, ei ole aus. Mis mu mänguga toimub? Performance on sus täna. Lagi per, oh my god, ei per! Kas sa jäid ette sellele või? Mis juhtus? Oli nagu sitaks hea movement minu poolt. Ja, miks sa sisse ei teinud? Ai, väga hea movement. Ma olid mõõda, saaks posti. Aa. Oh my god, nii hea movement. Aja. Oh my god, nüüd on kuralt. Kas sa see kui teid ette? Ma tõsin olla redirecto, okei? Okay? Ja, ma taipasin. Tegine nalja. Mida? Sa oled ka siin? Mis sa teed? Hüpasin kaelana. No sa hoiad selle väravest väljas, right? Oh, sa pöörasid mind õiget pidi. Oh, otse sisse läheb. Fuck you, man. Kas taas agaudade või? Tüüp tagurda, wow. Tagurda, mis ministerium. Tagurda, mida? Tagurda, mis ministerium. Fuck. Oi, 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 oi. Ta... Huh. Õnneks ta kadus ei olnud... hea. Lol. Oi, oi, nüüd on siit. Cool. Seda mängu meie võitame kindlasti. Tuleb lihtsalt. Oh. Väga hea, nüüd ongi käes. Pane center. Mida ta teeb? Pane sisse. Pole paha, pole paha, pole üldse paha. Väga paha, oleme ära. Miks? Miks? Ma nõgin, et sa jõudsid ette ja siis... Paid ikka tuli edasi. Damn! Väga hea! Ma just juksid lõõke võiks nagu actioni meelega teha, et nagu... Sest seda on kinda tricky ära lüüa, kui nad ei ole otse väraves. Teid siukse kõrge kaare, aga mitte, noh, siukse lihtsa kõrge kaare ei ole keeruline trikk, lihtsalt natuke kõrgemale kui tavaline. Ja ongi kõik kohe õigesti. Vaata seda see riba nüüd, mida vittuna? Okei. Okay. Olen täitsa nõus. Kuradi nõus. Usso, pois! Oi, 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 nüüd läheb lahtina, mida vitt? Ah, teine vend taas. Aha, lol. Ja ongi viik. Mäng just kui oleks alanud. Kui kuradi pressel kukkis. Ei, ma ei lehe ole seda, mida vitt. Siin on pead sõitma. Kekkav, mine! Ah,
Ma meeldib, kuidas ma peas on kaks varianti. Üks on see, et sa lihtsalt istud ja vaatad ringi, kus pool on pretzel. Issand jumal! Kus pool on pretzel? Kas sa nägid seda või? Mida? Vaata seda replayd. Ma samal ajal saimisin ja lõin sisse. Ah, no, ma ei tea, kus mu pretzel on, fuck. Sõidan üle hiljem täna sellest oma tuliga. Kas sul on nelja rattaga tool? Jaa, mul on B-kategooria tool. No näed, siis on Eesti. Ei ole reaalselt nagu mida võitku seda pole. Holy Jesus. No võitku, kui asjad kukuvad maha, need võivad nagu nii palju kaugemale minna, kui sa arvad. Jah. Oh shit, okei lähe. Okei. Oh, aga seda reaalselt ei ole, mida? Kas saaks arvuti jälle või? Oh my god, kuidas see sinna sai? What the fuck? Ära võtta replayt, ei ole tarvis. Vaatame replayt. Ah, ma ei näinud eriti midagi. Noh, ma lihtsalt sõitsin mööda pallist. Väga hea. Väga hea. Oh! Oh. See pea käib ringi. See kaamera tegi tõepoolest mingit karusselli seal. Kogemata pärentisi dreifi külge. Adoption. Wow, problem! Ah, wow. Ma olen nõu, right? Pail tegi vuba ära kuuti. On siis... Ah. Pale... Ah! Mine koju, mine ruttu koju! Kuradi võidusõit käib selle palli. Ball chase. On hea ball chase. Ball race. Oh. Noh, jah. Ei. Oh, mida? Mis asi see on? Mingi edasi tagasi õhus söötmine neil? Oi ei. Mida? Oh, ma olen ise! Mingi väriseb palli jääb ekraanile lõpus. Mida? Jälle? No ma olen saanud kaks Airstrike blueprinti täna. Oh. Väga kahtlane. Tupad ei saa kasutada. On küll jah. Mul on ka Airstrike. Oh. Mina nüüd lähen ära. Ah, soo. Tõepoolest. Homme saab tulema prototype. Ah, tõepoolest. Ma ei tea kui palju, kui kaua ma saan teha. Homme saab tulema varjover hoopis. Jah, tõepoolest. Varjover prototype.